Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg hmov thiab tshua sawv daws. Zoo siab txais tos nej txhua leej txhua tus los koom kuv nyob rau hauv Hmoob Central hauv no. Ntawm no kuv yog Tooj Yaj. Hnub no kuv tuaj tham ntsis xov xwm rau kwv tij neej tsa sawv daws. Mas kuj tseg tau ntev loo lawm kuv kuj tsis tau tham xov xwm rau peb sawv daws mloog thiab, yog li no kuv coj ib qho xov xwm kub ntxhov tam sim no tuaj tham rau kwv tij neej tsa sawv daws. Mas raws li sawv daws pheej hnov hnov tau ob peb hnub los no ces xov xwm nyob rau hauv tej tuam txhab muab xov xwm los TV los internet tej no tsuas pheej tham txog qhov uas hais tias thawj pwm tsav Donald Trump tau ua txhaum kev txhaum cai. Mas nyob rau qhov ntawd no ces raws li ib qho whistleblower complaint uas yog ib daim ntawv foob tsis txaus siab uas ib tug tub qab tub num uas ua hauj lwm nyob rau hauv tsoom fwv lub chaw hauj lwm National Intelligence Agency ntawd tau sau los mus complaint hais txog thawj pwm tsav Donald Trump no, mas hais tias thaum lub 7 hli hnub tim 25 los 26 ntawd ces thawj pwm tsav Donald Trump tau hu xov tooj nrog rau teb chaws Ukraine tus thawj pwm tsav sib tham. Mas nyob rau qhov kev sib tham ntawd no ces thawj pwm tsav Donald Trump tau los mus hais yim zaus kom Ukraine tus thawj pwm tsav ntawd yuav tsum los mus investigate los yog los mus tshawb fawb nrhiav foob nog txim rau Joe Biden tus tub rau lub txim corruption. Mas qhov ntawd yog ib qho uas ua rau tus tub qab tub num uas ua hauj lwm nyob rau National Intelligence Agency ntawd pom tau hais tias qhov no ib qho txhaum kev txhaum cai. Thaum ib tug thawj pwm tsav no yuav siv lwm lub teb chaws los mus nrhiav plaub nrhiav ntug rau nws cov pej xeem no no ces yog ib qho txhaum kev txhaum cai lawm. Ces nws thiaj li file ib qho whistleblower complaint los ib daim ntawv foob tsis txaus siab rau nws tus thawj coj uas yog tus Acting Director of National Intelligence. Mas raws li kev cai lij choj mas tiag tiag thaum muaj ib qho complaint li ntawd txog thawj pwm tsav no ces lawv yuav tsum muab qhov complaint los yog daim ntawv ntawd xa mus rau cov nom tswv nyob rau hauv cov oversight committee hauv Congress uas yog hauv House of Representatives thiab hauv US Senate ntawd. Mas cov nom tswv no yog cov muaj feem xyuam los mus tswj fwm saib xyuas thawj pwm tsav tes dej tes num ntawd mas lawv mam los mus nrog taug xyuas saib thawj pwm tsav puas ua txhaum kev txhaum cai li hais ntawd tiag. Tab sis thaum lawv muab daim ntawv ntawd xa mus rau tus Acting Director of National Intelligence ntawd uas yog ib tug uas thawj pwm tsav Donald Trump txib los qhov hauj lwm ntawd xwb ces nws cia li hais tias qhov teeb meem no mas yog teeb meem nyob rau hauv National Intelligence xwb ces yog dej num nyob rau hauv thawj pwm tsav xwb ces nws thiaj muab qhov no xa rau tom Justice Department uas yog tsoom fwv lub chaw ua hauj lwm uas los mus soj ntsuam xyuas txog kev cai lij choj no thiab foob nog txim rau cov neeg ua txhaum kev cai lij choj no. Ces thaum mus txog tod ces lawv cia muab qhov report no tso tseg li lawm, tsis muab hais tawm rau leej twg li lawm, tsis xa rau Congress li thiab. Mas thiaj muaj neeg muab qhov report no leak los yog muab nyiag hais tawm rau cov tuam txhab muab xov xwm ces sawv daws thiaj muab coj los tham nroo ntxiag no ces tam sim no no ces Congress thiaj li tau hais kom Department of Justice yuav tsum muab daim complaint no xa mus rau lawv, lawv thiaj pom qab los mus soj ntsuam xyuas tias ua thawj pwm tsav puas tau ua txhaum kev txhaum cai tiag. Mas raws li hais qhov ntawd no ces tej zaum yog hais tias thawj pwm tsav ho yuav kom lwm lub teb chaws pab ua hauj lwm yam ub yam no ces qhov ntawd kuj tsis yog qhov txhaum kev txhaum cai thiab. Tab sis raws li lawv hais mas qhov txhaum kev txhaum cai no no ces yog qhov uas nws ho cia li hais tias kom teb chaws Ukraine yuav tsum nrhiav teeb meem rau Joe Biden tus tub, vim Joe Biden yog ib tug uas yuav los mus khiav thawj pwm tsav no ces yog tus yuav los mus tawm tsam nws sib tw los thawj pwm tsav rau xyoo 2020 no. Mas kev siv lwm lub teb chaws los mus ua phem rau yus cov political opponent los yog political enemies los yog yeeb ncuab hauv kas moos li uas peb pheej hais ntawd mas yog ib qho txhaum kev txhaum cai. Mas qhov nws hais ntawd ces kuj tsis yog hais tias lam tau los hais xwb. Nws kam hais yim zaus liam kom Ukraine yuav tsum los mus investigate Hunter Biden uas yog Joe Biden tus tub, vim rau qhov tias thaum uas 2016 2017 ntawd ces Joe Biden tus tub yog ib tug member rau ib lub tuam txhab lag luam loj ua roj ntawd cov board of director. Mas Donald Trump hais tias Hunter Biden yuav tsum muaj corruption xwb, yuav tsum ua txhaum kev txhaum cai ntawd xwb, vim rau qhov thaum ntawd mas muaj ib tug prosecutor yog ib tug neeg uas foob nog txim rau cov neeg ua txhaum cai nyob rau teb chaws Ukraine ntawd yuav los mus investigate Hunter Biden ntawd ces Joe Biden cia li hais kom Ukraine muab tus ntawd ncaws tawm lawm. Mas tam sim no no ces kom Ukraine yuav tsum rov qab los mus investigate qhov no dua, es los foob nog txim rau Hunter Biden nkawd ob txiv tub. Mas qhov no no ces lawv hais tias thawj pwm tsav Donald Trump txhob txwm ua li no kom uas pej xeem sawv daws xav hais tias Joe Biden yog ib tug ua txhaum kev txhaum cai li ntawd es kom lawv txhob pov npav rau Joe Biden es lawv thiaj pov npav rau Donald Trump xwb. Mas lawv hais tias qhov Donald Trump ua no yog ib qho txhaum kev txhaum cai vim rau qhov tias nws tsis yog hais li ntawd nkaus xwb, tab sis Congress twb muab tau ib co nyiaj txiag coj mus pab rau teb chaws Ukraine cov tub rog, vim teb chaws Ukraine no muaj muaj tsov rog qhov me ntsis thiab ces thaum 2014 dhau los no ces teb chaws Russia kuj tau mus txeeb ib ceg ntawm teb chaws Ukraine nyob rau cheeb tsam lawv Crimea ntawd ces teb chaws Russia cia li tuaj ntxias cov pej xeem ntawd tig tawm tsam Ukraine ces cia li txeeb qhov ntawd mus ua lawv teb chaws lawm. Ces tam sim no muaj ib co neeg nyob rau sab hnub tuaj ntawm teb chaws Ukraine ntawd uas lawv tsis kam koom nrog teb chaws Ukraine ntawd, lawv yuav muab lawv tej ciam dej ciam av no cais coj mus lub teb chaws, ces teb chaws Ukraine tseem pheej nrog cov neeg Partisan ntawd sib ntaus sib tua tas li ces Congress thiaj li muab tau 250 lab, yog cov nyiaj uas Congress yeej muab tawm hauv Congress tuaj, yeej appropriate hauv Congress tuaj mus pab cuam rau Ukraine. Ces thaum Ukraine tus thawj pwm tsav tsis kam ua li Donald Trump hais ntawd ces Donald Trump cia li xaj tsis pub xa 250 lab nyiaj ntawd mus rau teb chaws Ukraine li. Ces qhov no thiaj ua rau cov Democrat hais tias thawj pwm tsav Donald Trump ua txhaum kev txhaum cai, vim nws cia li muab 250 lab nyiaj Congress twb yeej muab rau teb chaws Ukraine ntawd coj los ncua tseg li ntawd, es yuam kom Ukraine yuav tsum los mus nog txim rau Biden nkawd ob txiv tub mas nws thiaj li muab cov nyiaj rau Ukraine. Ces qhov no ib qho txhaum kev txhaum cai, siv pej xeem tej nyiaj txiag coj mus quab yuam los yog nias lwm lub teb chaws no rov qab los ua phem rau yus cov laj pej xeem, qhov no mas ib qho txhaum kev txhaum cai lawm. Ces tam sim no cov tuam txhab muab xov xwm tau los mus soj ntsuam xyuas meej meej txog qhov teeb meem, hais txog qhov uas thaum ub teb chaws Ukraine tus prosecutor uas raug ncaws tawm ntawd mas, qhov nws raug ncaws tawm no mas tsis yog qhov tias nws yuav npaj foob nog txim rau Joe Biden tus tub, tab sis twb yog vim qhov uas nws tsis kam foob nog txim rau cov neeg uas muaj corruption hlo li. Ces zoo li cov neeg uas muaj corruption huab noj huab haus no, muab nyiaj xiab nws los xyov ua li cas nws pheej tsis kam foob nog txim rau lawv li ces cov nom tswv hauv teb chaws Ukraine thiaj muab tus prosecutor ntawd ncaws tawm lawm xwb. Mas qhov ntawd tsis yog ib qho tias yog nws yuav foob Joe Biden tus tub nws thiaj mag ncaws tawm lub no li Donald Trump hais ntawd, qhov no mas tsis muaj tseeb no na. Ces tam sim no poob los rau qhov uas seb cov nom tswv tom Congress no los yuav ua li cas. Mas yav tag los no no ces twb yeej muaj teeb meem hais txog qhov tias teb chaws Russia no muaj feem xyuam tuaj mus cuam tshuam txog kev xaiv tsa thaum xyoo 2016 ntawd, es thiaj pab rau Donald Trump tau yeej los ua thawj pwm tsav zaum no lawm. Thaum nws tau thawj pwm tsav no ces nws cov neeg uas nws txib los ua qab nus rau nws nyob rau qib siab ntawd los puav leej tib co muaj kev sib tib tauj nrog teb chaws Russia li ub li no xwb. Tsis tas li ntawd xwb los nws yeej tseem tau hais lus tuaj Russia tog los mus tawm tsam nws cov tub qab tub num nyob rau hauv National Intelligence los CIA cov uas ho khiav laj xab kas lav uas xwj khauj rau teb chaws Amelikas no ces lawv txawm hais li cas los Donald Trump mus tuaj Vladimir Putin tog tod rov qab los mus hais lus nias thiab tawm tsam lawv xwb no ces qhov no twb ua rau laj mej pej xeem sawv daws coob heev tsis txaus siab qhov no ces lawv thiaj muaj qhov kev los mus investigate tias ua teb chaws Russia puas muaj kev cuam tshuam txog qhov kev xaiv tsa thaum xyoo 2016 tiag ces thiaj kom Robert Mueller los mus npaj ib team los mus investigate qhov no ces tom qab thaum nws investigate qhov no tau ob lub xyoo tag ces thiaj li nog txim rau thawj pwm tsav Donald Trump cov tub teg tub taw ntawd coob tus heev. Ces tom qab nws qhov investigation ntawd tiav lawm no ces nws muab daim report no xa rau hauv Department of Justice lawm ces tam sim no tus Attorney General uas yog William Barr uas yog ib tug uas thawj pwm tsav txib los tej dej tej nuam ntawd tsis kam foob nog txim rau thawj pwm tsav Donald Trump. Mas lawv hais tias the Department of Justice ntawd yeej muaj ib txoj cai nyob rau hauv lawv hais tias lawv yuav tsis foob nog txim rau ib tug thawj pwm tsav twg rau lub sij hawm uas nws tseem tab tom ntiav qav nrog nws ua thawj pwm tsav ntawd no ces tam sim no lawv thiaj li tsis tau foob nog txim dab tsi rau thawj pwm tsav Donald Trump. Ces nws cia li los mus hais tias, o, qhov investigation twb over lawm ces nws yeej tsis muaj kev txog kev txhaum li ntawd. Ces qhov ntawd no ces lawv ib txhia lawv tias tsis yog li ntawd. Daim report mas hais tseeb tseeb hais tias lawv tsis muaj cai foob nog txim rau ib tug thawj pwm tsav rau lub sij hawm uas nws tseem tab tom ua thawj pwm tsav ntawd ces lawv thiaj tsis tau foob nog txim dab tsi rau nws. Ces qhov no no ces yog Congress tes dej tes num uas yuav los mus impeach los yog tsis impeach nws na. Mas impeach no ces yog qhov kev foob nog txim rau tus thawj pwm tsav, tab sis cov nom tswv nyob rau House of Representatives los yog lub xab phas tam hauv teb chaws Amelikas no yog cov yuav los mus foob nog txim li ntawd. Ces cov nom tswv nyob rau lub xab phas xoom los yog lub US Senate ntawd yog cov los mus txiav txim. Mas tam sim no cov nyob rau hauv US Senate ntawd ces feem coob yog Republican xwb ces Mitch McConnell yog tus coj ntawm cov Republican ntawd ces nws yeej los mus tiv thaiv Donald Trump tag nthi xwb no ces cov Democrat thiaj pheej ntshai hais tias txawm yuav foob nog txim li cas los ntshe yuav nog tsis tau txim rau Donald Trump vim rau qhov tias cov Republican nyob rau hauv US Senate no mas yeej tsis kam los mus nog txim rau Donald Trump ib zaug li. Yog li ntawd Nancy Pelosi uas yog tus thawj coj rau cov Democrat nyob rau House of Representatives ntawd thiaj li pheej muab qhov kev foob nog txim no ncua tas li xwb ces ib co thiaj pheej hais tias tej zaum ntshe cov Democrat no yuav tos kom tag 2020 tom no thawj pwm tsav Donald Trump tes dej tes num tag li ntawd lawm no ces lawv thiaj zoo foob nog txim rau nws thiab muab cab coj mus kaw no na. Mas politics nyob rau hauv teb chaws Amelikas no ces nws cov cov nyom ntau yam li no tab sis qhov lawv hais zaum no no ces tias Qhov uas thawj pwm tsav Donald Trump tau los mus txwv tsis pub muab cov nyiaj uas Congress twb yeej muab rau teb chaws Ukraine ntawd coj mus pab rau teb chaws Ukraine, yog hais tias Ukraine tsis kam los mus foob nog txim rau Joe Biden tus tub, ces qhov ntawd yog ib qho txhaum kev txhaum cai. Ib tug thawj pwm tsav nws tsis muaj cai yuav mus siv tej nyiaj txiag uas Congress twb yeej pom zoo muab coj mus pab rau lwm lub teb chaws no coj ua ib qho kev quab yuam kom lwm lub teb chaws los mus tsim teeb meem rau nws cov yeeb ncuab kas mees los yog political enemies li hais ntawd. Mas raws li xov xwm hais tawm ces tam sim no cov thawj coj nyob rau hauv cov Democrat nyob rau hauv lub House of Representatives yeej npaj hais tias zaum no ces lawv yuav impeach los yog foob nog txim rau thawj pwm tsav Donald Trump vim rau qhov tias tej yam nws ua no mas ib qho txhaum kev txhaum cai loj heev lawm. Yog lawv cia tus thawj pwm tsav uas txhaum kev txhaum cai no tas mus li xwb no ces nws twb yog tus uas tsim nyog los mus txhom thiab foob nog txim rau cov neeg ua txhaum kev txhaum cai no na. Tab sis nws niaj hnub ua txhaum kev txhaum cai li no xwb, yog Congress tsis hais nws thiab no ces zoo li kev cia li choj nyob teb chaws Amelikas no cia li tsis muaj nuj nqis dab tsi lawm thiab no ces tam sim no ib co laj mej pej xeem thiab ib co nom tswv nyob rau party Democrat no thiaj li los mus pressure los yog nias hnyav heev kom Nancy Pelosi thiab cov House Democrats no yuav tsum los mus impeach los yog foob nog txim rau Donald Trump xwb. Mitch McConnell thiab cov Republican tom Senate no lawv yuav txiav txim hais tias Donald Trump txhaum thiab tsis txhaum, qhov no yog lawv teeb meem. Es cia laj mej pej xeem mam li los mus txiav txim rau lawv rau thaum kev xaiv tsa xyoo 2020 tom ntej no. Ces tam sim no Donald Trump paub hais tias nws yuav raug teeb meem li no ces nws thiaj li los mus hais tawm hais tias qhov uas nws tsis pub lawv xa 250 lab nyiaj mus pab rau teb chaws Ukraine no mas niam tsis yog qhov hais tias Ukraine tsis foob nog txim rau Joe Biden tus tub, tab sis mas yog vim qhov hais tias nws xav kom lwm lub teb chaws yuav tsum pab nyiaj tuaj thiab, mas nws thiaj muab cov nyiaj ntawd yuam tseg. Tab sis cov Democrat tias tsis yog li ntawd, vim rau qhov tias thaum lub xya hli ntawd ces nws tau hais kom Ukraine yuav tsum nog txim rau Joe Biden tus tub, ces Ukraine tsis kam ua li ntawd vim rau qhov tias Joe Biden tus tub tsis muaj txim txhaum dab tsi no ces qhov no ua rau Donald Trump chim heev ces nws thiaj li tau xaj kiag hais tias cov nyiaj txiag uas Congress twb yeej muab rau teb chaws Ukraine ntawd yuav tsum muab ncua tseg txhob pub xa rau Ukraine kom Ukraine ua li nws hais tso no ces qhov no cov Democrat thiaj hais tias yog ib qho txhaum kev txhaum cai loj heev lawm ces zaum no lawv yuav tsum foob nog txim rau nws xwb no na. Sawv daws ho soj qab taug mus thiab seb hnub puas tom ntej no cov nom tswv tom Congress no lawv ho yuav los mus impeach los yog foob nog txim rau Donald Trump mus li cas thiab. Es ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws, qhov news analysis los yog kev los mus tshab txhais txog xov xwm ces kuj los kawg li no xwb. Es vam thiab cia siab tias ntsib nej rau lwm daim video tham txog xov xwm li no thiab. Es ua tsaug ntau rau nej lub caij nyoog uas nej tseem siv los mus koom kuv rau hnub no thiab. Nco ntsoov yog leej twg ho tsis tau subscribe rau peb tshooj Hmoob Central no no ces ho pab nias qhov subscribe thiab kom thaum twg peb coj cov video tshiab tuaj tso hauv no ces nej thiaj paub thiab thiaj tuaj koom mloog tau cuag ncua thiab. Ho pab muab cov video no share rau nej cov phooj cov ywg cov txheeb cov ze thiab, es kom ho muaj neeg mloog coob me ntsis thiab kuv thiaj muaj siab tuaj hais ntxiv na. Es ua tsaug ntau rau nej lub caij nyoog thiab. Kuv mam ntsib nej rau lwm daim video. Tam no kuv yog Tooj Yaj, thov kom sawv daws nyob zoo.